Oi, oyalah, ko gadang si cerek nan ko raso gatal, babilang-bilang ko gadang nan ketek nan ko raso gatal, barang nan ilang dek sayang, barang nan ilang dek nantuang. Oi, oyalah, oyalah. Oi, pilin bapilin tali rantai ka tali biduak di muaro kirim bakirim. Ka tak sampai jadi lamo buek kaduonyo, tuan den juo janyo. Oi, oyalah. Indak disangko sirigo-rigo pipik sinandang mamakan padi, indak disangko sado iko pisau disadang maluko, tuan den juo. Nan maradang rasonyo ati aia mato, paripuak jajak manggaluik rindu dalam ati sayang tadorong, mai tuan den juo janyo. Kamarilah tuan. Itu kan tukang saluang sudah sungai balagu tadi, tolong mandian. Cuma bisa sampai nan habis. Rancak taruihnyo pucuak ubi, tumbuahnyo di tapi paga, diambiak Sutan Pamenan untuak ka urok sambala. Alah, dibawakan apa tu? Oh, tuan, apa tadanga di tuan tu? Dimakan di tangah ari, lamak makan basamo. Samo-samo dek dajuak cubo dangakan, ibo nasib kudo bendi kuku ngilu, tarompa lungga sungguah bak nangko barek baban, namun palacik tibo juo dek badan ibo, ka bacarai bia rampak, samo jo bendi nak samo caia, kaduonyo ka cancang kambiang nan abang. Ai bamintak dek papa cimuik danga bana, mako pado bendi, dapek talatak di kudo pincang, elo juo tuan den juo janyo. Paham, ah? Dipahaluih bunyinyo, ndak buliah dajuak doh dajem. Nah. Dipahaluih bunyinyo saketek, dipalapilih badannya. Bawakanlah putera sabanta ka baliau dulu ciek lai. Indak dajuak, tapi dibawakan dajem. Abang Jen, bana? Masuak, ya? Ha, dek kebetulan. Abang Jen ko lah duduak di muko di padang kini kayaknyo. Oi, alai dek Bang Jen cubolah lai batopi. Samalam ko basirawa pendek, Bang. Iyo, Baron, iyo, kawan, kamarilah, kawan, naik di posisi Lubuak Basuang, kawan, kini ko. Pas di muko GOR Lubuak Basuang tu bana, kawan. Janyo alai takana, alah disabuik dek Bang Jen. Lai ka mari ko dicaliak-caliak, tampuruang lutuik sabantuak jo paguguah karambia, Jen duo dek Janyo. Oi, sajamilo lah digala, lah capuak dalam rimbo cibo, alah nampak di sipuluik dalam sikatan masa. Ayo, mau juara tiang linjuang tataga. Aduh, dek daja dangakan bila behan tigo. Baitu pulo malam kini, tolong dangakan sajak milo. Barajasa yang mana, rajo iko dicubo. Manahan ati namuah marusak, pakai badan diranti bana, jo nan nasihat angan-angan, ka kanduang juo, uda juo. Uda Datus, ya? Ya, tanyokan dulu, ya, Dayang, Uda Den Tun sia, Dayang, tolong tanyokanlah kamari, di malam ko dulu, Dayang. Iyo, batua, awak sarupo nan sabanta ko tu mah, yo. Undanglah Pantun Beri nan sabanta ko baliak dulu ciek lai. Sampaikan bana ka Gunjai ko di malam kini. Nan Uda Den lai tu nah, yo. Tolong sabuikan namo Uda tu. Iko orgen di bawah bana. Nan ciek orgen tatukuik, nan ciek babungkuih. Ko nonton nan ciek lai ko nak babungkuih ka. Ai, sajamilo lah digala, lah capuak dalam rimbo cibo, alah nampak di sipuluik dalam sikatan masanyo, mau juara tiang linjuang tataga. Ajuo dek Dayang jo Dajen pado malam kini. Dangakan ambiak dek ati ko, tolong dangakan sajak mulo. Barajasa yang alun manangguang, rajo iko lah dicubo. Manahan ati namuah marusak, pakai badan diganti bana. Jo nan nasihat angan-angan, ka bek ati ko kanduang den juo. Oi, alai kok di lua taraso dingin, ka dalam duduak kamari, mungkin ndak dapek dek Gindo surek izin, basirawa pendek kanduang kamari, dek Gindo juo Janyo alai lai batigo kami barendang, cancang kambiang iko lagunyo. Salaweh ko alah mata kambang, mangana nan bujang marando juo, Aziz juo Janyo. Alai dek Dajen, ka lai datang dai di lai kamari bek ati ko, ka lai datang lai bagurau, alah kini daguru dek lai. Datang jo dek nai kanduang ka kurang sajadi nan lai, tampek ati den nai tasisiang, biaso nan bedo kanduang, tingga surang kanduang den juo. Dari BA3 dipapancang ka lagu nan iko. Ka Cimeang baliak dulu ciek lai. Dalam pantun nan sabanta ko baliak dulu sapantun dari Cimeang. Pagar saudaro si Aziz nan sabanta ko. Pintak lai buliah, kandak lai ka balaku. Lai namuah Cimel ambiak Aziz ko ka manjadi minantu Cimel, yo. Ko pasan dari Pak Yati ko. Nan Aziz bujang, anak Cimel dek gadih. Ah, nak diadu ko tu. Alah dangakan bana dek BA3, takana alah disabuik ko iyo Aziz ka jadi minantu ambo, cubo tanyo dulu ka Papa Cimuik dah datang. Tasabuik namo Tuan dan di mayo. Janyo lai batanyo den nai ka guru. Ai dayang di ma duduaknyo sasaba kanduang manunggu lamo lambek. Langsuang juo Tuan den juo janyo. Bapak, yo, lai izin dek Pak. Nan Aziz ko manjadi minantu Apak. Apak dah calon minantu Amak. Dari Aziz jadi kepala. Tandonyo calon minantu nan kayo, Mak. Batanyo ka Papa Datuak di malam kini, cik Datuak, Pak. Lai izin dek Apak, Aziz manjadi minantu Apak ko, Pak, yo. Itu pasan dari Aziz ka Apak. Ah, suruahlah, Pak. Suruahlah, Pak, eh. Alah dek Apak tolonglah jawek, dek Aziz lah ka muko. Iyo, Aziz jo Cimuik, abah salam lah, Mak. Tujuah Apak jo Amak. Dari BA3, memang kali ko, Cik. Saketek pasan ka Aziz. Aziz, kalau memang iyo batua kareh ati Aziz pulang ka Solok manjadi minantu Ama Cimuik ko, cubolah ka muko baliak basalam jo Apak sarato Ama nyo di malam kini, tando kareh ati Aziz, yo. Basalam jo Ama dulu, sarato basalam jo Apak. Indak bana ka Cimuik, yo. Ayo, kenapa Cimel? Baokan namo Apak den, jalehkan namo Apak den. Kok Papa Datuak, kok Papa Ama je lah di malam kini, supayo nan jan maraso nan lain lah, yo. Ayolah, cubo dangakan dek Papa Datuak. Jaweklah kini ka muko, indak dek rancak den nai mamabuak si sunguik bana nan manggilo Tuan den juo janyo.